Nyob zoo os, kuv yog Zuag es no kuv tham nyob rau pem Ivy Wellness and Beauty Spa nyob hauv Saint Paul inside Maplewood Mall na, ok. Ces hnub no kuv tuaj nrog nej tham txog melasma. Ces nej coob leej ntau tus nws tsis paub tias melasma yog dab tsi, tab sis yog ib qho chronic skin condition na. Ces cov melasma no mas nws los ntawm koj cov roj ntsha yam hiab es nyob ntawm yus cov roj ntsha thiab yog hais tias tshav ntuj kub kub los yog ntaiv ntaiv ces qhov melasma nws tawm los na, ok. Ces yog hais tias yus muaj kev nyuaj siab los yus cov hormone pauv ces cov melasma no nws tawm los thiab. Thiab tej thaum ces yog hais tias koj ho mus vacation lauj es koj mus tiv tshav ntuj kub no ces koj qhov melasma nws haj yam dub tuaj lawm thiab na, ok. Melasma no mas nws yog ib qho hiav es nws kho tsis yooj yim, nws yeej nij ntau ntau yam pab kho thiab pab es kom nws nkaum, vim tias nws yog ib qho chronic skin condition es nws tsis muaj ib qho cure, ok. Ces ntawm tus niam tsev no lub sab plhu na, koj pom hais tias muaj cov teeb dub dub ntawd, tej teeb tej teeb ntawd ces yog los ntawm lub hnub los ntawd yog sunspot na, ok. Ho nws muaj qhov es ib daim na ces koj pom nws ua ib daim xim brown es khwb tus niam tsev no lub ntsej muag sab ntsej muag no ntawd, koj pom nws ua ib daim na ces koj yeej pom, koj saib zoo zoo na koj thiaj pom qhov muaj tej teeb tej teeb ho ntawm nws sab plhu no ces nws yeej txawv ntawm hauv sab nram no ces qhov no nws txawv rau qhov sab pem no na, qhov pem no thiaj yog qhov melasma na. Es kom nej paub hais tias melasma no yog dab tsi, kuv tham no ces nej thiaj paub. Melasma no ces nws yeej nyob ntawm yus sab plhu, nyob ib ncig ntawm yus lub qhov ncauj, nyob saum yus lub hauv pliaj. Ces nws yog hais tias nws ntau ntau ces nws yeej thoob plaws koj lub ntsej muag tshuav koj lub qhov muag xwb thiab os. Qhov nej pom ntawm no nws ces nws yog microneedling, es yuav tsis muab cov tshuaj no na, cov tshuaj yog prescription tshuaj xwb na. Nej tuaj pem no ces kuv mam ua qhov procedure pab nej qhov melasma kom txhob dub dub. Yog koj xav paub tshaj no no ces koj mam hu tuaj nrog kuv tham na.